Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya Investigation Team or message yián di part goríyore onorar samne share gora zaibo. Ekkán óiye, foila nomboror part óiye de Bangladesh sorkar adde añárar Bangali báiyaindólla buli. Arekkán óiye de añárar Rohingya koumolla buliyore ehón ze eggúa hálot foida óiye yiánor mutallek. Foila nomboror ziyán niki part híyan óiye de añára umor zaá óiye óiye Allah pake añárare zaá hoddúr umor diyé, eçé bútore zibon bór añárar baf dadar zomanar lóti añára Rohingya zati inor uore Bangladecor, yani Bangali báiyaindor beca beci ehsanot ókkol asé. Óite fare Bangladec sorkaror maincé adde ar Bangali aám báiyainde ziníc yián nozane de óibo. Lekin onora itihasor, Rohingyar itihasor kitab ókkol asé, hínore zodi onora research goródde óile onora eçé faiba. Toh hé hísabe ehónor hálotor maze aziya takriban 3-4 din age lóti ze wakiyagan niki añárar Rohingya koumor sáte Bangladec sorkare goijjé. Yián óiye de aziyattún 600 bosór, 700 bosór age lóti, mani zomana uba zibá niki Chitang Chowk bazaror maze Wali Khan ekkán mosóit asé. Híyanor hé zomana mosóit yián boinné de, tamir óiye de hé zomanar lóti riya, aij foijjonto zaá ehsani ókkol añárar Rohingya koumor uore ói aiccé. Ar añárar Rohingya koum ekkán ziyán niki acá gorí aiccílam, híyanor bilkul uldha óiye. Yián beci añárar Bangali báiyaindíye buzí faredde óibo. Ar bout Bangali báiyaindor bútore yiánor ferecani adde, yiánor dukko dahá zar. Hétolla buli añárar Rohingya koumor torfóttun yián Bangladec sorkaror hañsé onurud gorír. Cúdu añárar Rohingya koum no, bolke pitibir maze aró mozlum ókkol asé de, tará foijjonto, yá bade khususan añárar Bangali báiyain ziín niki asé, Bangali bacinda ziín niki asé, tarár foijjonto ze ekkán niki ocánti adde monor bútore hoctho dekír, bortoman sorkaror uore ziyán ekkán niki tará yó ekkán ek kisima complaint goríbar ekkán ziyán niki tará yó ekkán cúzuk faiyé. Acá gorí de sorkare cúzuk híyan no dibo. Mani hoito saidde yián Bangladec sorkare zibá niki ARSAr, zibá niki yani añárar janab Ataullah sáfore gireftar goijjé. Toh ciz yiánor mutallek. Híyan sorkare bála buzit fare, tobe koumolla buli adde Bangladecor pablikolla buli ore ziníc yián bála no. Yiánor maze añára yó Bangladec sorkaror uore ehóno añára yó háiror ummid rakí. Noóile añárar Rohingyar zatir ekkán itihasor kitafor maze beci ekkán siya, hála siyai loiyóre mani ekkán ferecanir ekkán itihas Bangla bácar maze ekkán bosom mare, zaré niki báiya buli hoiyóre sabi dórssi, te yó mariya de hotá híba óibo. Ar añára bibinno rasta loi, bibinno torika loiyóre sob somoi Bangladec sorkar adde Bangali báiyaindóre añára yián yekin dilai de ki, honódin ziín niki asóle hókkani Rohingya koum asé, ziín niki koumor bálai saáde asé, iíne honó abostát Bangladec ar Bangali zatir hóti nogoríbo. Onorá soó, ARSA tonzim ibá Bangladec sorkaror loi mukateb ói hoóiddiya, ar Bangali koum loiyó. ARSA jomaat ibáye honó Bangladecóre honó kisimor hóti goijjé né? Nógoré. Kintu ARSAre bóut dhoóñr hóti goijjé Bangladec sorkare. Tarforeyó e ARSAye onoráre honó hóti nogoríbo. Kintu monor hoctho ziyán asé híyan loi. E hoctho yián Allah óilde hók insáf goríya, Allahre zorur beggíne bisar diyé. Bicí masum ar bicí mozlum, bicí hocthot asé de héndilla musáfer añárar Rohingya zati óti, mozlum óti, masum óti. Allar rastar maze rait din mehénnot gorédde, ziíne niki mustehek asólor maze ziíne uore foroze ain óiye, hé kisimor manúic óti beggíne Allah pakore zorur bisar diyóre raikké. Honó bóbiccotor maze Bangladecólla honó ziníc yián Allah pakor torfóttun boro dóronor honókkan héndilla wakiya óit fare né. Yián ekkíni gorí bicí Bangali báiyain óti, Bangladec sorkar óti beggínottún sinta gorón saá. Sinta gorón saá no, sinta gorá foribó. Onorár sámne ekkán foman dahái. Amerikar maze, ziyán niki guñça cóor ekkán zoli giyé goi. Yattín mani 10, mani 15-20 din agor hotá eriya. Toh iín Allah taalar dóra no né, Allaye sailé ziyattór maze ze honíkore dóre, tóile hítara Allar dórattún basibar honó chance no táke. Feroinnare Allah pake dóijje, Feroinnare gorók ói giyé goi, hálak ói giyé goi, héndilla Códdad asé, Nomrud asé, héndilla Abu Jahel óti bout boro boro takotwar kobila ókkol, bout boro boro takotwar sordar ókkol. Héndilla tará nizoré nize beca beci takotwar buli mone goijjíl de asé. Kintu ek cómoi aái giyé goi de Allah pake ziyattór maze dóijje, ar basibar honó chance nái. Thík héndilla ódode Amerikar maze ziín niki agun lagiyóre duniyar nami dami siti zoli giyé goi de asé, sorkare kissú gorí no fare. Héndilla honó Bangladecor uore dóra aibó né? Yián ekkán goríyore bicí sinta goríbar hotá. Kiyólla añárar Rohingya koumor uore foroze ain ói giyé goi. Tóile hé zagar maze ziín niki dini Islamor uggúa fotowa hísafe, yiáno lazem óde ki hañsé kinarar muslim zará asé, tarár uore foijjonto foroze ain ói giyé de hókum híyan nafiz ó córiyot hísafe. Hé zagar maze zodi ela endilla ek kisimor manúic hodúno zodi dóriyore zodi ek kisimor zodi hóti goródde óile, tóile ziníc yián Allah taalar torfóttu hámaka dóra aibó de híyan, konfom de híyan, mani nizoré nize ekkán sinta gorá no foribó niya. Te añára e bicí afsús goríyore yián hoidde, hás gorí Bangladec adde Bangali zatir uore. Afsús gorí hoidde kiyólla, Allah taalar dóra yó ait fare, yiánottún basan beca beci dorhar. Híyanolla buli yián onurud gorá zadde, hás gorí onorá ziínor gereftar goijjó goijjó, agami ki óibo no óibo híin Allaye zane ar onorá zano, tobe taráre honó kisimor hoctho dibar híyan onorá cesta no goijjó. Hoctho di honó laf nái. Taráre rimande di ikká di uikká di honó kisimor hotá bair goríbo, iín tin kissú óito no. Iín óiye de Allah pakore nizoré nize besi félaiye de manúic, tóile bout kissú óibo de yián taráu zane, taráu mani loiye. Tará gereftar óiye de tarár body language saiyóre buzí no faron né. Hétolla buli onurud gorá zar, taráre zodi sombob hoó, taráre nizor decór maze ók, zeçé ók goi, taráre iya gorí do, rehái gorí do. Ar noóileyo taráre honó kisimor endilla belainna hoctho dibolla cesta gán no goille behétor óibo. Bangali báiyain, Bangali báiyain, ar Bangladec sorkar, onorá yiáno dekíba incállah kissú dinor bútore. Kiyólla monor maze afsús goríyore hoó zadde, onorá yó de añárar dóilla né, zoban forók diri, kintu ekí nobir ummot, ek Allar bonda ól, ek dórmor manúic, hé hísafe. Ei Arob decót bóle hoçé hoçé bóle Bangalir bíca bondó gorí félaiyé. Dubai hoó, Uman hoó, aró hoçé hoçé Allaye zane. Hóbor ókkolor maze fúna zar eriya. Bastobe híyan ói noóito buli manúice ki hotá híyan hoitó niya. Toi endilla ya sámmottún e hóbor yián to sára pitibir maze ói zargói aste aste. Ya honó aró bibinno decór maze honó aró Bangali ókkolor uore sókti goríbo né. Zodi héndilla ódde óile, tóile aró bicí dhoóñr nuksan no, bicí dhoóñr hóti no. Hétolla buli íin beggín sinta goríyore Bangladece nizor ekkán ziyán niki ódode añárar Rohingya koumolla behétor óde héndilla honó ekkán rasta ektiyar goríbo buli aca gorír. Te ei dusára partor maze óiye de añárar Rohingya zati ókkol ziyán niki wakiya ói giyé goi añárar janab Ataullah sáf tarár sáte. Íin óilde Allah taala hikmot wala, Allah taalar hikmotor maze honó kisimor homi nái, háli nái. Allah taalar kudurot ar elómor maze honó kisimor homi nái, háli nái. Yián honíke mone no goijjó de ki añárar koumor zibá uggúa niki koumor zomir mori giyé goi de, koum uggúa nizor hákiki zibá niki ekkán sinta báfana asé, híanottún gofolotot foriyóre gulam boni giyé goi de. Toi cis Yián zinda óibolla buliyóre e ARSA namor tonzim ibá uiththé dé, kintu hítara macállah boóut cómo fai giyé goi, toiyari beggín gorí félaiyé. Onorá só, Amir sáfor, Janab Ataullah sáfor body language saiyóre onorá buzí faródde óibo. Tará ziyán niki tarattún goríbar moksód accíl, yían mazé hítara Allar hókume kamiyab ói giyé goi. Hítarattú honó ferecani nái. Ham ziyán niki cúru goijjé híyan incállah jari tákibo. Hétolla buli fura koum óti, añára, onorá sádaron manúic óti, dec bidece ziín asé híin óti beggíne ódode zará zendilla age nizor jomátor koumi jomát ibár hémayot goijjíla, héndilla ódode muktalif torika loiyóre hémayot gorár mazé héndilla jari rakíban buli yían onoráre investigation team or torfóttun dorhás gorá zar, aros gorá zar. Ar sintar honó hotá no, zeén niki yar agor mesijor mazé hoó giyíl, héndilla honókkan mosáil óibo, kiyólla hítarattún, zará niki hé rastar mazé mehénnot gorér, hítarattún, raitot ók, dinot ók, eçe maincór somazot ók, ba zarár loiyóre, tarár loiyóre niki iya asé, ektelafat asé, yáni Mokbar madde, añára Ruáingga loiyóre, ya híin loiyóre, sairó mikká hótara, ya hótara. E hótara híinor mazé hítara ze honó thaimor mazé honó kissú óit fare, híanolla buli hítara nizor mutabadel ódode rasta híin beggín age gorí félaiyé. Toi tará honó zodi cómoiccá ó, honó kissú ó, híanor mazé tará honó kissú óiye de hían nizor zagat asé, Allaye zane, tará zane, añára onorá beggíne cesta gorí, kucíc gorí, taráre ziyán niki mosola pede ói hían hól goríbolla to kucíc goijjum, incállah, fura koume. Lekin ziyakkán niki ham cúru goijjé, añárar koumor azadilla buli, añárar hókolla buliyóre, kuffar munafikinor hélaf hók islami ziyán niki mukabela soler, yáni ibá Islam adde gair mazhabor mukabela yá. Tóile ziníc ibá incállah kiyamot foijjonto kaim tákibo. Aijja añára janab Ataullah sáfore Bangladec sorkare dóri félaiyé buli, yíanor duara honó añárar koumor tonzimor honó hóti óibo de no. Kiyólla ham beggín jari asé, ódode añárar Ataullah sáf tará honó cómoiccá óile taráo zane ze honó thaimor mazé honó kissú óit fare. Hétolla buliyóre hítara oinno ham goríbar age tará honó kissú ói gile goi híanor bodolar mazé ar uggúa honnúa zaiyóre rasta híanot tíyaiyóre, híbar zagar mazé tíyaiyóre ódode hamoré salai zaibo de. Ín beggín hítara step by step, ezzonor for ezzon, ín beggín toiyar gorí raikké. Hétolla buli añára Ruáingga koum ókkolottu honó sinta gorá noforibó, bos dua gorá foribó, ar Bangladec sorkar loiyóre onuród gorí fare, zikká gorí fare, ba pitibir mazé zeçé zeçé mumkin ó, zaiyóre hítare reháilla buliyóre hían kucíc gorí faribó, dua gorí faijjum, yían óibo de. Baki hákikot ziyán hálot asé hían Allaye zane. Lekin hók hotá ar asól hotá yían de ki sintar honó hotá no, ódode añárar koum ókkol, am pablik óti zará zeçé zeçé niki mutayen goijjé asé, ín beggín nizor nizor zagar mazé ódode nizor nizor ham jari rakíban buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.